tengist íþróttum. Sportþátturinn mánudagskvöld á Suðurland FM. Sportþátturinn mánudagskvöld með gesti Einarssyni frá Hæli. Já, sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og eins og ég sagði ykkur áðan þá ætlum við að heyra aðeins í honum Heimi Hallgrímsson. Heyja manninum, komdu bless á sællum þig. Sællumstu sjálfur vinur. Herðu og gleðilegt árið. Já, sumulegis. Þó að það sé það nú betra óska gleðileg sárs núna þó að það sé komið fram í janúar. Já, betra sinntuna þegar ég sé þér. Já, já. Herðu, en hvernig leggst nýja ári í þig? Bara stór vel, þetta verður risaár fyrir okkur í landsliðinu. Mm-hmm. Kannski svona lítast mest af þessu lokakeppni í Frakklandi, en hérna... Svo bara í framhaldina því að þá kemur heimsmeistarakeppni og september, oktober, nóvember, þá er hún hálmið. Þannig að hérna, það er risastórt ár fyrir okkur. Já. Sástu þetta fyrir þér á sínu tíma, þú varst að þjálfa IPVAF hérna í Vestmanni að þú varir á leiðinni sem aðlandslýst þjálfari Karla á leiðinni á lokamótu að Evrópumóti í knattspyrnu? Nei, allir hafið nokkuð sér Ísland bara verið að fara. Hvað þá tannlægningur á Vestmanni með, sko. Já. Nei, það var ég var einhvern veginn alltaf verið þannig getur að ég bara mér liði vel það sem ég stattur og ekki verið á leiðinni stanna þannig að hérna, ég bara mjög sáttur við þar sem ég núna og var sáttur þegar ég var hjá IPVA Já, nokkuð En já, nú það í fullum undirbúningi þið byrjuðu náttúrulega árið strax að taka nokkra æfingaleiki Já, alveg virkilega kærkomið að fá þessa leiki og góðir andstæðingar já, svona flott aðstæð það gaman og auðvelt að fá leikmenn í ferðir eins og þessar í hérna í janúar byrjun og í janúar að vera að fara á staðið það sem hérna, hlýtt og gott það er alltaf auðvelt að draga með þanga Já, að fara aðeins úr hérna snjónum Já, akkurat En já, þið eru þið það ekki svona þið eru að prófa sem flesta leikmenn hér og þaðan? Já, þessi janúarverkefni er náttúrulega bara bjóð upp á það. Við getum ekki tekið leikmenn úr stóru deildunum í Evrópu og þá er þetta mest leikmenn hérna heima og svo leikmenn úr Skandinavíu. Við eignum núna leikmenn í Kína sem eru í hérna í fríi frá tímabili og Raggi í Rússlandi gat komið með okkur í þarna úti. En svo svona voru svona, kannski duttuðin óvænt Hjörtur Hermansson sem er að spila með PSV. Mhm. Og Diego Jóhansson sem er að spila með Oviedo á Spáni er svona gaman þegar að lið úr svona stóru deildunum er að leifa okkur fá leikmenn Já, og já, Diego hann hefur alltaf verið á Spáni eða ekki? Hann hefur alltaf tíu verið á Spáni, já, og bara fyrir utan hérna á sumrin á Íslandi En já, nú mætiði bandaríkjamönnum eru þeir með sterkt lið núna í æfingaleikina? Já, nú þetta svo breytt landslagi þarna í Bandaríkjunum að hérna, nú eru meira og minna allir leikmennir að spila í MLS, það eru það mikill peningur í amerísku deildinni og hérna, þeir eru svona búin að kaupa alla stórsýrna sínar heim aftur og þeir eru til dæmis með Matt Beasley þarna og Michael Bradley og Mix Diskerud og German Jones, Jósi Altidore og Michael, já, Michael Bradley það eru allt stór stjórnur hérna hjá þeim sem að þeir eru búin að kaupa aftur í amerísku deildina En já, svo fáið þið það ekki nokkra æfingaleiki núna bara fyrir EM og já, það var nú bara frétt það um daginn að þið fáið að kveðja svona þá Íslendingar sem að ekki nóg að fara út til Frakklands Já, það var virkilega ánægilegt að hérna það datt inn þarna leikur gegn Liechtenstein sem verður síðasti leikurinn okkar fyrir lokakeppnina og það er virkilega gaman að geta að spila hann á Laugardalsvelli og við erum búin að leika við svona kannski stærri þjóðurnar í Evrópu spilum í aðdragandanum gegn Grikkjum, Dönum og Norðmönnum og vildum kannski fá svona ekki stærstu þjóðina í síðasta leik og það var bara virkilega ánægilegt að var hægt að púsla því þannig að við getum spilað þetta á Íslandi og verður gaman fyrir strákana líka eins og til dæmis það sem að spila í Skandinavi að þeir eru að leika alveg fram í hérna, miðja mæ þannig að þeir geta í raunin ekki en þegar við spilað þennan leik eitthvað það er elendi þá hefðu þeir ekki komið til Íslands
bara fyrir en eftir lokakeppnina þannig að þetta virkilega gaman að gefa svona okkur tækifæri til að eiga 3-4 daga hérna á Íslandi alla saman. Nákvæmlega. Og hérna það náttúrulega stemningin fyrir þessu kallalandsli hún náttúrulega orðin alveg gífulega mikil og ja það sést sérstaklega á miðasölunni til Frakklands. Já, já, alveg hérna frábært og, og maður eiginlega bara skilur þetta ekki hvað mikill mikill áhugi og, og já og bara metnaður hjá Íslendingum að fara út og styðja okkur og ég getum ekki annað að vera bara virkilega þakklátur fyrir, fyrir það ekki hluti líka að árangri hjá landsliðinu það er náttúrulega sjálfstraustu sem þeir fá svolítið frá áhorfendum og þeir finna fyrir stuðningi Jú, það búið að magna að sjá bara hvað þetta hefur svona stig magnast ég segi nú alltaf sömu söguna þegar við tölum þetta þegar ég fór fyrst vorum að fara að stað með þess að 12 og fór ég niður í Ölver og þar voru ykkur 7-8 einstaklingar og ég sagði ég myndi alltaf koma fyrir leiki og, og hérna alveg sama þó eru væru 7-8 eða 10 hvernig sem það veri þegar þetta bara rétt á því að fá að vita meira heldur en aðrir og, og, og fá eitthvað fyrir sinn snúð að koma völlin og styðja Ísland og nú þetta sko það tróðfullt út úr dyrum 3 tímum fyrir leik og hérna kom allt færri að þeim vilja að hlusta á þjálfaran tilkynna byrjunarliðu og svo fram við þannig að það gaman að fylgjast með svo ekki bara tólvan heldur bara fólk færri að koma í, í landsleiksbúningum og í bláu með trefla og húfur og allir syngja með og, og, og það svona komnir komnar svona hefðir eins og að syngja þjóðsöngin það nýtt og, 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 og hérna ég komin heim orðið svona ykkur Eitthvað þjóðsöngur okkar líka. Já, einmitt. Í öllum, öllum sporti. Það að koma svona svolítið skemmtilegar hefðir á Laugardalsvöll sem, sem bara frábært. Já, nokkuð. En annars í Vestmannum eru, já, veistu til þess að séu margir og eigum að fara steyðið þann út í Frakklandi? Já, já, það hann sem margir sem að fara hér, bara eins og alls þar annars staðar held ég. Og, og hérna, já, já, það, það fullt af fólki sem að búið að að tryggja sig bæði með á íbúðir eða hús eða hótel eða hvernig sem það bara fara já bara ferðast á mjög mismunandi vegu ég veit þó nokkur marga sem eru með húsbíla bara og ætla bara rúnt á milli. Já, nákvæmlega. En hvernig annars hérna svona leggst þetta verkefni að segja hvernig leist þetta svona á riðilinn sem við drógumst í á mótinu? Bara ágætlega við svona hlasta að við getum ekki fengið auðvöld í lokakeppninni en við vorum bara alltaf ákveðnir í því að skipti bara engu máli í rauninni hvaða lið við fengjum við ætluðum okkur alltaf að stefna á það að fara upp úr riðlinum og hérna og við bara gerum það ennþá og við hefum getað verið hefnari kannski ykkur leiti en við hefum líka getað verið óhefnari þannig að við erum bara þokkalega sáttir held ég og það var líka dregið þarna reyla fyrir undakeppni heimsmeistaramótsins 2018 hvernig lagði sá reyðill í þig? Já, hann kannski bara svona svipaður hann segir bara svona eitthvað svipað eins og þegar var dregið í þessa Evrópukeppni þetta eru óbúslega jöflið Ég veit ekki, Ísland hefur nú svona sögulega kannski ekki gengið sérstaklega vel á móti liðum eins og Króti og Úkraínu og svona liðum en hérna, ég heldur þetta sé alltaf jöfn lið og þýlitinu til er það gott vegna þess að þau öll eftir að taka stiga hvort öðrum og við þurfum bara halda haus og halda áfram að sína stöðuleika þá förum við í lokakeppni HM En búið er rosalega gaman að fylgjast með þá leikmenn sem þau hafi verið að gefa tækifæru að skoða leikmennahópinni ykkar yfir höfuð að já, þeir koma allstaðar að landinu Já, við erum svo sem ekki að velja eftir landslutum við erum sem að velja þá sem eru búin að skara fram úr eða lofa góðu eða já, bara þá sem eiga það skilur fyrst okkur þetta það bara alltaf þannig að það ekki allir sammála með val á landsliði frekar en öðru liðum og en við höfum allavega að við erum ánægð með það, við erum búin að geta gefið hans sem mörgum tæki fara og sína sig og sanna og það ekki alltaf bara að sjá að spila leik, heldur bara að kynnast þeim sem persónum og sjá svona metnaðin hjá þeim og hvernig þeir æfa og svo framins þannig að við erum búin að fá hörku tækifæri sérstaklega núna í janúar til að skoða fullt af leikmönnum sem við höfum ekki séð áður þannig að
það bara, bara virkilega gaman og við verðum að þakka knattspyrnusambandi fyrir það að búa til þessu góðu verkefni fyrir okkur. Já, nokkulega. Heimir Hrafnsson, þakka kærlega fyrir að gefa okkur tíma og já, gangi þessum allra best og já, hafðu það gott, þú ert í Vestmannaeyjum núna bara þegar ekki? Jú, ég bara yndislegt veður. Já, nákvæmlega. Eins og hjá ykkur er það ekki? Jú, jú, að sjálfsögðu. Það nú bara þannig, smá rigning og svona skemmtilegt. Það nú bara þannig á Suðurlandinu, það bara alltaf gott við. Það bara þannig, við skulum halda því þannig, loka orðin. Heimir Hrafnsson, þakka kærlega fyrir og gangi ykkur vel. Takk. Já, við ætlum að skipta núna aðeins yfir í handboltan hérna í sportþættinum. Já, næsta dagskrá að Hrafnhildur Ósk Skúladóttir, hún mitt líka náttúrulega væntanlega. Tengdi í BVF, enda hún þjálfari Olísdeildar kvenna og þær eru mitt á tóttnum, búin að standa sig frábærlega og hún skellti sig mitt líka aðeins til Póllands að fylgjast með strákunum okkar í handboltanum. Heyrum í henni hér eftir smá stund. Þú getur nálgast viðtöl þáttarins inn á Facebook undir Sportþátturinn Mánudagskvöld. Betri tónlist, meiri fjölbreytni. Suðurland FM 9